Bore da bawb, a dyna alwad i addoli hyfryd iawn yn y fan yna, galwad i ddod i'r dyfroedd yna sydd yn golchi yn beia ni yn yr arglwydd Iesu Grist a'i waith trosto ni. Mae gennym ni alwad i addoli, os gallech chi ymuno hefo mi yn yr alwad yma, ac i ni na i gydnabod, mae ni na ydi defaid ei borfa, a bobl ei borfa a defaid ei law. Os allech chi edrych ar yr ysgrifen ar y sgrin yma ac ymateb yn yr ysgrifen sydd wedi ei ddio. Dewch, gadewch i ni addoli ac ymgrymu a phlygu glin ger bron yr arglwydd ein gwneithurwr. Ti arglwydd i wain Duw, a ni'n ein bobl dy borfa a defaid dy law. Dewch, gadewch i ni addoli a gwrando ar lais yr arglwydd. Ti arglwydd i wain Duw, a ni'n ein bobl dy borfa a defaid dy law. Dyn ni'n gofyn y bore yma arglwydd ar ei ti fendithion cyfarfod ni fel hyn. Ar ei ti fod yn cyfarfod ni yn nerth ysbryd glân, ac ar ei ti fod yn datguddio dy hun i ni, yn dangos i ni dyfaddiant ath garedd ath gariad a thras, ac yn codi ni fyny arglwydd ac yn hadfer ni ar dy ddelwd i dy hun. Dyn ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Ac mi wnawn ni ymuno ymhellach i ganu, ac mi allwch chi gyd ymuno i ganu hefo ni. Rhif yr emyn 75 i'r arglwydd cenwch lafar glod, a gwnewch i fuddod llawen bryd. Dowch o flaen Duw a pheraidd dôn, drigolion deiar fawr i gyd. Fel yr oedd Nan yn rhannu'r stori efo'r ysgol Sul yn gynharach, da ni'n mynd i ddilyn eto un o'r hanesion yna am un o ymddangosiadau Iesu i'w ddisgyblion ac y tro yma i Pedr. Da ni yn y cyfnod yma wedi'r Pasg a dathlu'r atgyfodiad, a da ni'n cofio bod Iesu wedi aros ymhlith i ddisgyblion, wedi datguddio ei hun i amryw dros
gyfnod o 20 diwrnod ac wedi mynd ati i gomisiynu, i godi, i galonogi ac i lenwi'r disgyblion yma eto gyda gobaith a disgwyliad. Wedyn mi glywn ni'r darlleniad yma yn cael ei ddarllen gan Robin a Gwenith Jones, a diolch iddyn nhw am baratoi'r darlleniad ar ein cyfer ni o Ioan pennod 21 adnodau 1 i 19. Darlleniad o Ioan pennod 21 adnodau 1 i 19. Iesu'n ymddangos i'r 7 ddisgybl. Ar ôl hyn, amlygodd Iesu ei hun unwaith eto i'w ddisgyblion ar lan môr Tiberias. A dyma sut y gwnaeth hynny. Yr oedd Simon Pedr a Thomas a Elwyr Didymus a Nathanael o Gana Galilea a meibion Sebedeus a 2 arall o'i ddisgyblion i gyd gyda'i gilydd. A dyma Simon Pedr yn dweud wrth y lleill, rwy'n mynd i bysgota. Ateb asant ef, rydym minnau yn dod gyda thi. Eithant allan a mynd i mewn i'r cwch. Ond ni ddoliasant ddim yn noson honno. Pan ddaeth y bore, safodd Iesu ar y traeth, ond nid oedd y disgyblion yn gwybod mae Iesu ydoedd. Dyma Iesu felly'n gofyn iddynt. Does gennych chi ddim pysgod, fechgyn? Nag oes, ateb asant ef. Meddai yntau wrthynt, bwriwch yr hwyd i'r ochr dde i'r llong, ac fe gewch helfa. Gwnaethant felly, ac ni allent dynnu'r rhwyd i mewn gan gymaint y pysgod oedd ynddi. A dyma'r disgybl hwnnw yr oedd Iesu'n ei garu, yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd yw. Yna, pan glywodd Simon Pedr mae'r arglwydd ydoedd, clymodd ei wisg uchaf amdano, oherwydd yr oedd wedi tynnu ei ddillad, a neidiodd i mewn i'r môr. Daeth y disgyblion eraill yn y cwch, gan wisgo'r hwyd yn llawn o bysgod. Nid oeddent yn bell o'r lan, dim ond i'w ganllaeth. Wedi iddynt lanio, gwelsant dan golosg wedi ei wneud, a physgod arno a bara. Meddai Iesu wrthynt, dewch ar rhai o'r pysgod yr ydych newydd ei dal. Dringodd Simon Pedr i'r cwch, a thynnu'r hwyd i'r lan yn llawn o bysgod braf. 153 ohonynt. Ac fod cymaint ohonynt, ni thorodd yr hwyd. Dewch, meddai Iesu wrthynt, cymerwch frecwast. Ond nid oedd neb o'r disgyblion yn beidio gofyn iddo, pwy wyt ti? Yr oeddent yn gwybod mae'r arglwydd ydoedd. Daeth Iesu atynt, a chymerodd y bara a'i roi iddynt, a'r pysgod yr un modd. Dyma yn awr y 3ydd waith i Iesu yn ddangos i'w ddisgyblion, ar ôl iddo gyfodi oddi wrth y meirw. Portha fy nefaid. Yna, wedi iddynt cael brecwast, gofynnodd Iesu i Simon Pedr. Simon, fab Ioan, a wyt ti yn fy ngharu i yn fwy na'r rhain? Atebodd ef, ydwyf arglwydd, fe wyddos ti fy mod i yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, portha fy wyn. Wedyn gofynnodd iddo yr ail waith. Simon, fab Ioan, a wyt ti yn fy ngharu i? Ydwyf arglwydd, meddai Pedr wrtho, fe wyddos ti fy mod i yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, bugeiliad fy nefaid. Gofynnodd iddo y 3ydd waith. Simon, fab Ioan, a wyt ti yn fy ngharu i? Aeth Pedr yn drist am ei fod wedi gofyn iddo y 3ydd waith. A wyt ti'n fy ngharu i? Ac meddai wrtho, arglwydd, fe wyddost ti pob peth, ac rwyt ti'n gwybod fy mod yn dy garu di. Dywedodd Iesu wrtho, portha fy nefaid. Yn wir, rwy'n dweud wrthyt, pam oeddet yn ifanc, yr oeddet yn gwersygu dy hunan, ac yn mynd lle bynnag y mynyd.
ond pan fyddi'n hen, byddi'n estyn dy ddwylo i rywun arall dyfresygu, a mynd â thi lle nad wyt yn mynnu. Dywedodd hwn i ddangos beth byddai dull y farwolaeth yr oedd Pedr i ogoneddu Dduw trwyddi. Ac wedi iddo ddweud hyn, meddai wrth Pedr, canlyn fi. Diolch yn fawr iawn i Robin a Gwenith am y darlleniad yna o Ioan, penod 21. Diwedd yr efengil. Yn ôl Ioan, mwy na lai, mae'r clo yna sydd ar y diwedd ynglyn â phwrpas yr llyfr ac ati. Ond i bob graddau dyma'r diwedd yno, ac mae'n adfer yn digwydd, ac mae'n drwsio, ac mae'n faddau yn digwydd. Ond mae pobl yn deud drefn wrtha fi am wneud tannau, dyd y gwir, ac yn gwneud hogle mwg, ond yn yr hogle mwg yma, ar y bore yna, bore yna ddari Iesu ymddangos i'w ddisgyblion ar lan llyn Galilea neu môr Tiberias. A mae'n ogle maddeuant yn y mwg yma ac o gwmpas y tân. Ac emyn am faddeuant sydd gan Thomas Jones yn hemyn nesa ni, o arwain benaid i'r dyfroedd ydy'r emyn, ac mi allwn ni i gweld ti yn y fan yma, rhif 520 ydy'r emyn. A chi mi gael dod o hyd iddi hi. Dyma hi. Dyfroedd sy'n afon mor byr, dyfroedd sy'n torri fy syched er trymed fy nolir am cur. A'r fendith yna, da iawn i bechadur, fod afon eilch ar aflanaf yn wyn. Hi darddodd o'r nefoedd yn gyson, hi ffrydiodd ar galfar i fryn. Hi lifodd i'r anial cenhedlig, hi olchodd 1000 miloedd yn lan. Hi ilch ei miliynau'n llwyr gannaid, cyn yr hoddi llawr deiar ar dan. A Thomas Jones, hyd at a dros 200 mlynedd yn ôl, yn edrych ymlaen at i'r afon yna gael llifo dros y byd yn gyfan i gynnig maddeuant a gras ac adferiad i bobl o bob lliw a llun ac iaith a chenedl. 520. Diolch yn fawr
emyn hyfryd dros ben. Da iawn i bechadu'r fod afon a ilch yr aflanaf yn wyn. Diolch i'r arglwydd Iesu Grist am gynnig adferiad a maddeuant a gras i ni. Ac ydyn ni'n gweld yn yr ymddangosiadau yma ar ôl y Pasg, Iesu yn y busnes o adfer, Iesu yn ailgreu, Iesu yn cymryd beth sydd ar ôl, beth sy'n ei i'w ddefnyddio, ac yn mynd ati i wneud rhywbeth gwerthfawr prydferth o'r bobl yma sydd wedi anobeithio, wedi bwrw calonnau i lawr, ond yn ei codi nhw i fyny, yn ei hadfer nhw eto. A dyn ni yn sylwi, mewn gwirionedd, yn yr cyfarfyddiad yma hefo Iesu, y brecwast gyda Iesu, a'r dalfa bysgod yna sydd yn digwydd, mae'r hanesion yma yn digwydd ar yr un bore wrth gwrs, yn sylwi yn y fan yma, fel y mae Iesu yn mynd ati i adfer Pedr. Ac dowch i chi gael gweld jyst y nodiadau yma yn y fan yma. Mae yna ddalfa fawr o bysgod wedi bod, fel yr oedd Iesu wedi galw'r pysgotwyr yma, dynion cryf, dynion cyffredin, i fod yn ei ddilyn o ar y dechrau, pan ddechreuodd o'i weinidogaeth, ac wedi galw nhw yn sgil dalfa fawr. Mi o'n i galw nhw mewn llwyddiant felly, i'w ddilyn o ac i'w gwneud nhw i fod yn bysgotwyr dynion. Rwan te, dyn nhw ddim cweit yno eto. Dyn nhw ddim mewn unrhyw ffit siap i fod yn bysgotwyr dynion fel y gyma hi rwan. Mae yna waith i'w wneud hefo'r disgyblion yma ac hefo Pedr efallai yn arbennig sydd yn mynd i fod yn arweinydd i'r cynnar i'r criw disgyblion yma sydd yn mynd i gael ei troi yn apostolion i fynd ar newyddion da ar led. A dyn ni'n gweld yn y man yma ar ôl y barbecue, ar ôl y brecwast, fysa'n braf yn byse, cael barbecue hefo'n gilydd a brecwast ar y maes parcio yna yn capel. Dyn ni'n hyderu y daw dydd yn fuan pan byddwn ni'n gallu dod yn ôl at sy'n gilydd a mwynhau cwmni a ffryd bwyd gobeithio hefo'n gilydd hefyd. Ac mae o'n mynd ati wedyn i dynnu Pedr o'r neilltu. Oherwydd mae Pedr wedi methu. A dwi'n ni'n sut y byddwch chi'n teimlo ar ôl i chi fethu a gwneud rhywbeth. Mae yna nifer o resymau pam yn bod ni yn methu, neu bod ni ddim yn gallu, bod yna amgylchiadau'n dod ar yn traws ni, bod ni ddim yn alluog i fedru gwneud yr hyn da ni wedi fwriadu i wneud, neu bod ni ddim yn bothered felly i wneud hynny. Mae yna nifer o bethau yn gallu digwydd sydd yn golygu'n bod ni yn methu. Ffeiledig ydyn ni. Dyn ni ddim yn gallu gwarantu bod ni yn cyflawni'n haddewidion bob amser. Mae drolion ydyn ni a mae yna bethau'n dod ar yn traws ni. Felly wedi digwydd i Pedr hefyd. Pedr yn meddwl i fod yn mynd i fod yn gry. Roedd o'n meddwl i fod o'n mynd i fedru para tan y diwedd. Mi rodda os oda unef y mywyd i lawr, medda fo hefyd. Mi wneud y ganlyn di hyd y diwedd. Os fydd pawb arall yn dadel di, fydda i'n dal yno. Mi wna i byth dadel di. Oedd wedi galw pethau mawr i Iesu. Ond roedd Iesu wedi gofyn iddo fo weddio hefo fo yn yr ardd a gweddio drosto ei hun. Mae o'n methu yn hynny. Mae o'n cysgu yn yr ardd. Pan maen nhw yn y cyntedd yna yn Hy Caiaffas ac Iesu ger bron yr awdurdodau crefyddol yn y fan honno. Mae Pedr yn methu a thystio i'w adnabyddiaeth o Iesu. Ac mae o yn deud celwydd mwyn achub i groen ei hun yn y fan honno. Yn yr enid yna. Pwy a wyr be fysa ni wedi wneud yn yr un enid. Fysa ni wedi sefyll a
a cael yn cyfri gyda Iesu oedd yn mynd i gael ei fflangellu a'i groesoelio yn y man, neu fasen ni'na hefyd wedi toddi yn wyneb y bygythiad posib yna i ni'na hefyd. Ac mae Pedr wedi ffoi, dydy o ddim yno ar y diwedd pan mae Iesu yn cael i groesoelio. Mae o wedi methu ag aros. Mae eraill yn aros, a mae Pedr gan wylo ac yn teimlo yn flin tu hwnt efo fo'i hun. Yn edifar iawn am yr hyn y mae o wedi methu a'i wneud. Ond, dyn ni'n gweld bod Iesu ynglyn â'r gwaith o adfer. Bod Iesu ynglyn â'r gwaith o yn trwsio ni a'n defnyddio ni gwaethaf yn methiant. Ac mae Iesu yn mynd ati i adfer yn y fan yma rwan. Ond lle mae'n jwg i mi, welwch chi'r jwg wrth y blodau yn y fan acw. Fasech chi byth yn dweud, dweud y gwir, bod y jwg yma rhai blynyddoedd yn ôl wedi bod mewn rhyw ddamwain bach, wedi disgyn ydd ar y bwr, a bod y pig wedi dod i ffwrdd. Wel, mi gafodd y jwg i adfer yn ddigon syml, dweud y gwir, ac oni bai eich bod chi'n mynd ati i edrych amdano fo, da chi ddim yn gweld lle mae o wedi cael ei adfer. Mae Nan yn edrych mewn mawr ryfeddod, ddim yn cofio mod i wedi trwsio hwn, efallai mod i ddim wedi sôn, mod i wedi drwsio fo hefo supergliw. A dyna mae Iesu'n mynd ati i wneud. Mae'n mynd ati i'n hadfer ni, ond nid i'r man ag yr oedden ni cynt rwsyd, ond i fan gwell nag oedden ni cynt. Mae'n trwsio ni mwyn i ni fod yn fwy defnyddiol, ac mae o'n yn defnyddio'r sefyllfaoedd ni wedi bod drwyddyn nhw hefyd mwyn i ni'n allu cydymdeimlo hefo eraill mwyn i ni'n gallu bod yn ymwybodol o'n methiant sy'n a'n hangen amdano fo. Be mae hyn yn ei ddeud am Iesu ac am Pedr ydy bod Pedr wedi methu, bod Pedr yn meddwl i fod o'n gry, ond dyna pryd yr ydyn ni mewn fwyaf o berygl mewn gwirionedd pan dyn ni'n meddwl bod ni'n gallu pob peth. Ond, fel mae Paul yn sôn, rwy'n gallu pob peth trwy Grist, yr hwn sydd yn nerthu, ac mae Iesu yn cynnig i nerth i ni yn sefyllfaoedd o ddydd i ddydd ac yng nghanol pob methiant. Ac mae Iesu yn mynd ati i adfer. Iesu di'r un sydd wedi gweddio. Fel da ni'n gweld y cyfatebiad yn y fan yma. Iesu sydd yn adfer, Iesu sydd wedi gweddio dros i ddisgyblion. Wedi deud wrth Pedr yn benodol, mi fydd, mae Satan wedi mynd i dy ogori di, dy hidlo di rwsyd, a dy brofi di, ond dwi wedi gweddio drosta ti, medde Luc penod 22. Iesu sydd yn sefyll, sydd yn parhau i dystio, i'r hyn ydio ac i gariad Duw hyd y diwedd. Iesu sydd yn aros ar y groes, yn aros yn y fan honno i gymryd pechodau y byd arno ef ei hun yn holl bethiannau ni ac i farw drostyn nhw mwyn cynnig bywyd a maddeuant a gras i nina. Fant allwn ni ddisgwyl i Iesu adfer bob tro. Oedd y cwestiwn yna ar feddwl Williams Pantycelyn. Hefyd, dwed i mi a wyt y maddau cwympo ganwaith i'r un bai, medda fo, dwed a ddeu byth i galon, na all gynnig difarhau. Wel, mae'r arglwydd Iesu'n ymwybodol iawn o'n cyflwr ninnau, o'n methiannau ninnau. Mae'n ymwybodol iawn o'n deunydd ninnau. Cofio mai llwch ydyn ni, ac mae o'n barod i drigarhau wrthon ni'n barod i'n golchi ni yn wyn, yn barod i roi nerth i ni, yn barod i'n hadfer ni. Ac am hynny, da ni'n diolch
A da iawn i bechadur fod afon a ilch yr aflanaf yn wyn. Bod o yn cynnig, maddeuant i ni yn cynnig cochwyn newydd i ni. Ac mae'r cochwyn newydd yna ynglyn â'r cwestiynu mae Pedr yn ei gael, a'r cwestiynu mae Iesu'n ei roi ger bron Pedr. Pedr, a wyt ti'n myngharu yn fwy na'r haen? Be bynnag oedd yr haen a'i disgyblion eraill, a'i yr offer pysgota, a'i yr cwch, a'i'r hen ffordd o fyw yna roedd Pedr wedi arfer bod ynglyn ag og oedd o wedi mynd yn ôl ato fo mwyn cael cynnal ei hunain falle, a mynd yn ôl i ryw fath o drefn ar ôl colli yr arglwydd Iesu Grist. Ond beth bynnag ydy'r mae o'n ofyn iddo fo ynglyn â'r haen. Mae o'n gofyn iddo fo, wyt ti'n myngharu i? Ac mae o'n cynnig yn y gofyn yna y fath gariad. Mae o'n gosod y fath safon a nod i Pedr wrth iddo fo ddefnyddio gair mawr am gariad oedd yn ymlyniad ac yn ufudd-dod i lywodraethwyr, oedd yn golygu ymroddiad llwyr i'r dasg oedd mewn llaw. Agape oedd y cariad hwnnw. Ac mae Pedr wedyn yn mynd ati i ateb Iesu gan ddeud, ydw, dwi'n dy garu. Ti'n gwybod mod i'n dy garu di. Ac mae o'n cynnig math o gariad mae o'n meddwl sydd yn fwy addas i roi i gyflwyno i'r arglwydd Iesu Grist. Cariad brawdol, cariad ffrindiau tuag at ei gilydd, y phileo yna. Y berthynas efo'i gilydd yr oedden nhw wedi i mwynhau, y mae o'n dyhau am weld yn cael ei hadfer eto. Ond mae Iesu eto'n gofyn y cwestiwn yma, os gen ati'r cariad mawr yma, yr agape yma, tuag ata fi. Ac mae o'n mynd ati i ofyn i Pedr fod yn gweithio ac yn parhau yn y gwaith yma'r cariad yma. Cariad mawr yma yn mynd i alluogi fo i'w gyflawni. Oherwydd yn fwy na'r hyn mae Pedr yn ei gynnig, a'r hyn ydyn ni'n meddwl ydy cariad, a'r hyn ydyn ni'n gallu gynnig i'r arglwydd, mae'r arglwydd ei hun yn ymgorfforiad o gariad yn sefyll ger bron Pedr. Dyma, Duw cariad yw yn wedi ymgorffori a'i ymgnawdoli, a'i atgyfodi, ac sydd yn barod i wneud rhywbeth newydd hefo Pedr, hefo'r disgyblion yma, ac yn y byd sydd ohoni yn gariad i gyd, y cariad go iawn yn sefyll ger bron Pedr, ac yn enyn ymateb o gariad iddo yn ogystal. Felly mae'r cwestiwn yna yn dod ac yn bwysicach na'r cwestiwn mewn gwirionedd, wyt ti'n myngharu i? Ydy'r un sy'n gofyn cwestiwn, sef ffynhonnell cariad a hedd, yr un sydd yn darddiad pob daioni a chariad a ffyddlondeb a rhinwedd. Methu a wnawn ni yn ein haddewidion, ond mae'r arglwydd Iesu yn gariad i gyd ac yn rhannu ei gariad gyda ni. A trwy hynny yn galluogi ni i wneud yr hyn y mae o'n galw ni iddo fo. Mae o'n galw Pedr i borthu ei wyn, i fugeilio ei ddefaid, i goleddu ei famogiad nôl yr hen gyfeithiad yn y fan yna. I fod yn ofalus hefo'r defaid, mae o'n galw Pedr i waith arbennig. Dydy o ddim yn galw ni gyd i'r un gwaith, ond mae o'n galw ni gyd i fod yn rhan o'i deyrnas, i fod yn rhan o'i waith a gwaith yr eglwys yma. Mae o'n galw ni iddo i'w gorff ef ei hun, i gyd a'n gwaith i'w gyflawni. I gyd angen cariad Iesu Grist i'n cynnal ni yn yr
yn y gwaith yma. Ac wedi rhoi gwaith i ni, a mae o yn galw Pedr eto. Wedi wadfer. Wedi farhau ger ei fron o. Wedi dod yn ôl i berthynas gydag o, mewn ffordd ryfeddol ac addfwyn ac annwyl. A chadarn yn cael ei adfer eto i berthynas gyda'r arglwydd Iesu Grist, a mae o'n yn rhoi'r alwad yna iddo fe eto. Canlyn fi. Yr un alwad ac y gafodd ar y cochwyn. Y mae o ar ôl fyny ag i lawr yna yn ei brofiad gyda Iesu, yn dilyn Iesu, wedi bod gydag o, wedi bod yn meddwl bod o'n gryf, wedi methu, wedi bod yn wan. A mae o wedi cael ei drwsio ac wedi cael ei wneud yn barod ar gyfer y gwaith mewn gwirionedd i ganlyn Iesu, a'r gwaith yma sydd yn aros o'i flaen o. Mi fydd Pedr eto yn dod yn arweinydd i'r eglwys. Mi fydd Pedr eto yn rhannu yn ei lythyrau ynglyn â'r cariad yma. Y cariad mawr yma mae Iesu yn ei alw fo iddo fo. Y cariad mawr yma mae Iesu yn ei alluogi o i'w ddangos i'r byd o'i gwmpas, oherwydd i fod o wedi'w dderbyn o ac wedi dod i berthynas ag ef yn y fan yma. Ar lan y llyn, ac bydd yn aros hefo fo bob amser. Mi fydd Pedr yn gallu rhoi fywyd i lawr, yn gallu caru hyd yr eithaf ac i fyddhau hyd yr eithaf, oherwydd nid i nerth ei hun sydd yn ei gynnal o bellach, ond cariad a nerth yr arglwydd Iesu Grist. Felly, dowch i ni gyflwyno'n hunain mewn i fudd i'r arglwydd Iesu Grist. Gofyn iddo fo ymwneud â ni. Gofyn iddo fo faddau ni yn ymbeie. Gofyn iddo fo'n hadfer ni eto ar ei lun a'i ddelw. Dowch i ni weddio. O Dduw ein Tad, dyn ni'n diolch i ti. Dy fod ti yn cynnig yn hadfer ni. Dyn ni'n gwybod, arglwydd, wrth i ni agosau ata ti, dy fod ti yn fawr ac yn ryfeddol ac yn berffaith yn dy holl ffyrdd, yn bod ni'n fel y gyrdyden ni, yn bethiannus, arglwydd, yn addo pethau i'n gilydd ac i'ch dithau, ac yn gadael yn hunain ac eraill a'ch dithau i lawr yn aml, arglwydd. Ond dyn ni'n diolch i ti, arglwydd, i ni ganwaith ddisgyn i'r un bai, yr wyt ti'n barod i gynnig dedifeirwch i ni i gynnig dy faddeuant i ni hefyd, ac i'n hadfer ni eto, i fod yn ddibynnol ar dy nerth a thras di dy hun. Ac arglwydd, fe wyddon ni dy fod ti'n gallu adfer unigolion, fe gredwn ni hefyd dy fod ti'n gallu adfer eglwysi, dy fod ti'n gallu adfer gwledydd, wrth iddyn nhw gynnig i hunain mewn i difeirwch ger dy bron. Dyroi ni'r ysbryd edifeiriol yna. Dyroi ni gael ceisio dy faddeuant, sychedu am dy ras, a bod yn barod i dderbyn o ysbryd glân i'n nerthu. A dyn ni'n gofyn y pethau hyn yn denw di, arglwydd Iesu. Amen. Rwan te, ganwn ni emyn i gloi yn hoedfa, emyn sydd yn mawrygu'r arglwydd Iesu Grist. Iesu, nid oes terfyn arnat. Mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfn, gan waith nag i'w mhechod cas. Byth yn annwyl, meibio'n dynion mwy athgar. Rhif emyn 321 os oes gennych chi lyfr emynau. Iesu, nid oes terfyn arnat. Cyflawnder, maith dy ras.
Diolch yn fawr am y canu yna, Robin a Chloe. Diolch i chitha am ymuno gyda ni'r bore yma, yn gweld amryw byd wedi dod sato ni o bob cwr o'r wyddgrig ac yn ehangach drwy'r ardal hefyd. Diolch yn fawr i chi a gobeithio bod yna galanogi a amserchu wedi digwydd y bore yma. Dowch i ni rannu'r fendith efo'n gilydd hefyd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a byddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.